Muri Bukavu abanyekongo bakomeza kurira no kubabazwa. Aha ni mu gihe imbwebwe za Sarambwe AFC M23 RDF Red Tabara twigwaneho bariko barava mu duce tumwe twa Bukavu nkuko bisanzwe. Akarorero aba ndiko ndavuga bavuye ahitwa Budaka na Katana biyegeraniriza ahitwa Birava muri Bukavu. Kuva bahonyora muri Birava amarira ni menshi, bashitse bategeka couvre-feu. Aha naho ngo ubusuma ngo n'imiduga iguma isomba abapfira ku mirongo rugamba n'abakomereka batwagwa muri bumwe mu bucimbiri eka ngo no mu mazone canke ngo desite sanitaire zigenda zitandukanye. Turaza hano nido tubamenyeshe ukungene vyifashe. Murasazwa bwa Kongo nyene mu gihugu ca Kongo hari Brado Fer, hari amakuru avuga ko AFC M23 baterorije ngo Tshisekedi bamukangisha yuko ngo niyahirahira agakora kwibwirizwa shingiro ngo naho abene gihugu bo bimwemerera ngo bazoca barara. Uwo musi nyene nabo nyene ngo baproclamye ngo leta ya Kivu. Urumva ko ibintu bikomeza biba bibi. Ku ruhande rwo ku mirongo rugamba twagoma tubamenyeshe ko leta zunze ubumwe za Amerika inyuma yo gufatira ibihano abasirikare b'u Rwanda, Paul Kagame eka n'u Rwanda muri rusangi bazindutse bafatira ku munsi w'ejo ibihano abandi babiri cane umwe ajejwe documentation canke igendereza muri AFC M23 eka n'uyundi yagaragaye nkuko ngo aserukira FDLR. Aba bakaba aribo bahawe ibihano na leta zunze ubumwe za Amerika na ca gisata kijejwe gufata imitungo n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye. Amakuru ku mirongo rugamba ni menshi cane. Mbega mwari muzi ko kuri 3 poto canke ngo 3 antenne harasiwe abazungu b'abafaransa? Reka tugaruke mu nido tubamenyeshe ukungene vyifashe inyuma ya kano karuhuko. Mwiriwe na mwaramutse bakunzi ba Free Podcast TV umwe wese aho aherereye. Ndizera ko muguwe neza mu vyanyu no mu banyu. Ndabipfuriza kugira amagara meza, amafaranga, umwe n'iterambere mu miryango yanyu, mu miryango yacu. Nirengagiza gukengurukira mwe mudahengeshanya kudukurikirana muri mu gihugu caho ciza cy'u Burundi, mu karere ka EAC, Afrika, Asia, Amerika, Oceani, Iburayi eka no mu mfuruka zine z'isi. Turabahaye ikaze muri ano makuru yo muri kino gitondo. Ni ku munsi wa kane, igenekerezo ni rya kane ukwezi no kwa gatandatu umwaka wa 2026. Ikaze rero. Reka ano makuru tuyahere neza na neza kuri ino Brado Fer canke ino mikogotano iterabwoba rya AFC M23 imbwebwe rya Sarambwe bagira kuri Tshisekedi kugira ngo nahindure ibwirizwa shingiro. Hama turaza muri Bukavu, hanyuma tugende kuri ya antenne 3 baheruka kurasa, tubamenyeshe ukungene vyifashe. Akanya kadukundiye turaraba ibihano, twongere tuje muri Rubaya akanya nikataduhemukira. Reka rero tubabwire ukungene vyifashe. Inyuma yaho hatangarijwe ko abene gihugu canke abakongomani nibavyizera canke bakabishaka ko Tshisekedi abandanya aba umukuru w'igihugu canke yitoreza kuba kurongora igihugu ca Kongo, hazobaho kwemeza ego canke oya ibwirizwa shingiro rihinduke. Canke ikindi naco hamaze guhindurwa ibwirizwa shingiro, murabizi neza na neza ko itegeko rimwongera manda ya gatatu rizoca rihaba. Mbere amakuru canke amatwa dusumira turumva ko ngo bazocakuraho ibintu vya manda muri constitution shasha. Nico gituma mubona abaopoza eka na AFC M23 imbwebwe za Sarambwe batifuza ko ibwirizwa shingiro rikogwako narijya muzi canke mumaze kumva ko ryakozwe 100% na Paul Kagame, ryakozwe n'abanyarwanda rikingira u Rwanda, na rijya tegeko mwararyumvise ngo riha uburenganzira umuyobozi canke president wa Kongo gusenda canke gukata akantu kamwe kuri Kongo akagaha
aho ashaka gukora ngo mu rwego rwa diplomasi. Induru ziriho canke Bradoferi hari ni ikibazo. Eske Tshisekedi ivyo bintu arabishoboye? Kubishobora no kubishobotwa na bene gihugu. Ugiye kuraba rero aho aba bantu bo muri opposition iyi C64 nababwiye ko ari coalition yiyunze yisunze ngo itegeko rya 64 gibwirizwa shingiro. Ugiye kuraba ino ville morte nico gikorwa ca mbere C64 yari ikoze ihamagarira ville morte kutitabira imirimo numwe kugara hanyuma barabe jewe batako nko kwipima inguvu, ariko byaraye bigaragaje neza ko nta rubaraga na rumwe bafise kumvo zuko Kongo yose barakoze kiretse abagiye baragerekana amasanamu y'abantu bamwe batarugurura ibiyoske vyabo batarashika ku mirimo hajya uzinduka sizere senkere kumwe umuntu atonda saa moya bagaca bafirima ngo mwabonye ibi biyoske vyose, ariko mugerageje kuraba yandi ma video ni menshi cyane nta hantu namwe Kinshasa hatakozwe, bigaragaza ko ville morte yabaye ville immortelle itapfuye nkuko nabimenyesheje mu kiganiro caciye kuri runo rubuga rwacu nyene nkuko bisanzwe. Iyo Bradoferi rero irahari bamubwiye ngo ukaramuka uhinduye ibwirizwa shingiro tuca duproklama igihugu canke eta ya Kivu. Utubazo je nkaca nibaza nk'umusesanguzi kumbure namwe mushoboye kuba mwibaza 5 kuri 5 mbega izi mbwebwe za Sarambwe AFC M23 boba baranse guproklama iyo eta yabo ya Kivu kumvo zuko bafitiye impuhwe Tshisekedi n'abakongomani canke base kuyiproklama kumvo zuko hari ibindi bintu baba barasaba canke byarabananiye burundu. Ico je no kwishura direct ntiriyumviriye cane nuko byabananiye kuko AFC ni Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa Bisimwa ba Kabila bifuza ko ubutegetsi buhinduka hariya muri Congo gukuraho Tshisekedi. M23 ni ya Kagame kwiba gufata ku nguvu n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye no kwigarurira uduce tumwe twa Congo. Objectif simwe kumva zo ko bakoragwanira mu duce tumwe kugira ntibajyane baciye biyunga baca bagira AFC M23. Nkaca niyumvira umwaka wose urarangiye bafise Goma bafise Bukavu baranahonye no muri Uvira yabizo nguvu batifise zo kugira badeklare eta ya Kivu bari kuba barabikota. Mbega murasi ko kugira igihugu citwa igihugu naho mwamufise inguvu haro n'ibindi bintu byinshi bigenda birugagwa byotuma igihugu canke titwa igihugu. Mbe murasi ko hariho amakode amazip code murasi ko hari amakode y'ibihugu hari utuntu duto abantu banegrije bakibaza ngo kwideklara gusa ngo urumva ngo ndagize eta bitemewe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ivyo bihugu mpuzamahanga natwe bw'abarundi nkuko bisanzwe murabizi ko son excellence General Major Evariste Ndayishimiye asanzwe ariwe afise mu minwe Union Africaine n'ivyinshi bigenda bitandukanye. Hari akantu bita ngo plus de 157 aka kantu bagahakira igihugu cyose gihari badekraye iyo Kivu ninde yo bahiyo plus de 100 bewo ca babaha akantu kitwa gute ako nakaroro kamwe mu bwo ntanze hari ibintu byinshi amarinye bancaire n'ibindi byinshi amakode Swift ivyo byose ntibashoboye kubikunutsa mu gihe iyo eta wa dekraye itemewe n'ibihugu mpuzamakungu. Rero sikuvuga ati ngo banka kudeklara ngo uko babishoboye ntavyo bashoboye kuko bisaba processus ndende bisaba za oniti vyemeze bisaba ma sidrago vy'ibyo bihugu bikuru bikubivyemeze bisaba ama Union Africaine bisaba ama Union Européenne dimwe bisaba raisonnement kandi bigasaba na fact zigaragara. Ariko uravye raporo za ONU raporo za organisation ajejwe guharanira agateka kazi na muntu nta muntu numwe ashigikiye M23 bitwa ba terroriste. Mwarumvise ba Rubio mwarumvise Trump bose bavuga ati ve mu gihugu c'abandi bisigura rero kumutera ubwoba Tshisekedi ngo baca badeklara ngo eta ya Kivu ni vya bindi bakunda kuvuga mu gifaransa masturbation politique. Ivyo nivyo kwiyemera ugasanga birangiye ari wenyene wirangirije ko atakintu catari wakoze kwa kode baca mugani mu Kirundi ngo umuvuduko w'isake ntubuza kunya ahirara kuko sinovuga mu nzu. Nuko reka tugaruke rero muri Bukavu ibintu ntibimeze neza kuko imbwebwe za Sarambwe ziriko zirimuka cyane ziva mu birindiro cyane muri atwo Rubaya ni baraje ishinga bariko bariyunguruza twarabigiye bapfa za kansa yo n'ahandi hagenda hatandukanye. Rero ubu ngo bavuye ahitwa Mudaka
na Katana baza ahitwa Birava. Muri Birava rero abene gihugu ngo ntibari bwamenyereye izo mbwebwe za Sarambwe, ubu bari mu kintu citwa ngo couvre-feu, ko hari amasaha gushika 11 nta muntu numwe asubira gusohoka mu rupango atagufise uguma wirugaranye mu nzu. Ibi navyo ngo biva kuki? Biva uko ngo iyo bishitse umwanya munini bako barasomba ivyo biziga, bako barasomba abakomerekeye ku mirongo rugamba babatwara ku masantre sanitaire amwamwe nk'akarorero nka Romea, ahantu hitwa Romea, aho haravurirwa cyane zimbwebwe za Sarambwe. Ico ni kimwe, ariko ikindi naco ngo nuko baba ariko bariba, ngo baba ariko bariba ibintu barabiyogeje, kuko ngo iyi Birava ngo hari ahantu hatari bwigere habera imigwano canke zimbwebwe za Sarambwe ngo zize zihiinstale. Ubu nta n'inzu nimwe bafise babamwo, ahubwo ngo baciye bafata ngo imodoka iyo ngo ya TX, ndaza kwashiramwo audio muraza kuyumviriza amatemonyage y'abanyene bari ngaho nyene muri Bukavu bamerewe nabi, bayiha umwe mu baboss afise amahoteli ngaho, bacavuga ati we tora niyo tukurishe, baca birarira muri ayo mahoteli cyane cyane ngo ahitwa Bitumbi. Uko niko vyifashe muri Bukavu ku mirongo y'urugamba, cyane cyane ahahitwa muri Birava. Ibintu nivyoroshe na gatoyi cyane. Reka tubanze twumvirize témoignage y'umwe canke babiri muri aba bari muri Bukavu, bari muri bino bihe bitoroshe, amatugaruke muri studio tubandanye nibikurikira. Wakaji wa este precisement Bukavu Birava tunateseka siku hizi kwa sababu wa M23 M23 walitoka ngambo ya Mudaka, wote ngambo ya aeroporo na ngambo ya Katana walishajikonsantre wote wanatia ngome yao kusantre ya Birava. Santre ya Birava wanashinda kula polisi ya Birava, njo kwenye walishatia kambi yabo na wanaokipe hotele mbili za hapa Birava. Santre njo kwenye wako wanalala, kuma hotele ziko mbili hapa Birava ndio kwenye wako wanalala, msantre ya Birava kuma hotele Kamunga ya Chitumbi na mwingine bana moya senjo Temere baba zawa bali mudote iko na maison de passage kwake na ndio kwa naishi, bali mudote na gari ya aina. Yes, ndizera tankeka ko mwashoboye kwiyumvira ino témoignage naho isa ni ari ndende gatoyi, nanje nako ndarondera utundi tuntu gatanu kuri gatanu. Yes, nari nababwiye ko mu ntangamarara hari abagabo baheruka gufatirwa ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba nabo hakaba harimo uwitwa Colonel John Imani Nzenze, uyu akaba ari chef wa documentation wa AFC M23. Uyu nawe akaba afatiwe ibihano by'ibintu byiwe no kutasubira kwikoma ngo ariko afata urugendo na rumwe kuko baca bamushirako intoki. Colonel Nzenze rero asanzwe ngo ari ukuboko kw'iburyo kwa Sultan Makenga, asanzwe ari waje gutuma tumanako muri AFC M23. Murumva ko atari umuntu yoroshe cyane gose. Uyu ni umwe mu bafatiwe ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ukushira yitwa Gustave Kubwayo alias Colonel Sirkov cyangwa Sirkuf. Uyu nawe ngo akaba ari umwe mu bashefu ba FDLR. Uyu nkimwumva kubona nakurikiraniye ibijanye n'ubusesanguzi cyangwa ku mirongo y'urugamba, benshi baragize amakenga baravuga ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo batishaka gushika kuki ko zivuze ko zafatiye ibihano umuntu atamuntu n'umwe yaramuzi, mbega aherereye hehe ko ibintu bya FDLR biteye mu Rwanda. Avuga ngo urujijo rimwe amaduti rimwe amakenga, ariko nimwumve ko mu itangazo basohoye bafatiye ibihano witwa Colonel John Imani Nzenze, chef d'état major ajejwe igendereza canke iperereza muri AFC M23 mu mbwebwe za Sarambwe, na Gustave Kubwayo ariwe Colonel Sirkov canke Sirkov, uko niko bitwa kazina ko ku mirongo y'urugamba. Uko niko byifashe cyane cyane
burasirazuba bwa Kongo ku mirongo y'urugamba. Turagaruka kandi akanya karacahari, amakuru ni menshi cyane, turaza tubabwire ibijanye no muri Rubaya, turababwira ibya Joseph Kabila n'ibindi bigenda bitandukanye, ariko twagomba tubamenyeshe ko icyo bashatse kurushikako ku munsi w'ejo kuwa gatatu ngo ville morte ba Martin Fayulu n'abandi bagenda batandukanye byarangiye bibataye kuwa amazi kuko yabaye ville mortere. Biragaragarira mu majambo y'aba Kongomani bavugana n'ishapu nyinshi, izo position zitagira ifatiro, izo position z'abakene, izo position zitagira umutwe n'amaguru. Facibeto nimubona hadukuye, narababwiye ko Facibeto ari umukuru w'igihugu hano muri Afrika, amaze mu manda zibiri yubatse ama aeroport 11, ibitaro 8, ama university 8 n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye, kandi ibyo byose akabikora akora development economic, yongera aja kurasa ku mirongo y'urugamba, diplomasi ashuha umutwe, yitaba amanama y'agasakisaki. Murumva ko si umuntu muto, kandi ubuyobozi bwobwo ndabona ko abamusuzuguye baramwihenze ko, kuko no muri diplomasi leta yiwe yifashe neza cyane. Ibi Kongo ikabikesha Tshisekedi na Kayikwamba na Patrick Muyaya n'abandi bakora chini tutabona uko niko vyifashe. Ariko amakuru muri Rubaya ndagarutse mu kanya, hanyuma tubane 5 kuri 5. Ndabakengurukire mwe mwamaze kugira sabone na canke subscribe kuri Ingoma Magazine na hano kuri Fleury Podcast TV. Nimumenye ko kuri Ingoma Magazine hari kiganiro twashize ko naco nyene muri gitondo cyo kuri no munsi wa kane, bafukure episode ya 4 aho twavuze tubamenyesha ni giki cinyegeje inyuma y'amasezerano Kagame yama yasinye kubijanye n'abimukira. Amaze gusinya na leta z'umwe za Amerika birapfa, yasinye na Royaume ini bamwe baheruka kuburana irahe bimutaku w'amazi, yasinye na Israel bimutaku w'amazi, none yarasinya amasezerano n'Ubufaransa kubijanye na migration ngo no guhanahana ubuzi ku miryango ikomoka ku badiplomate, ariko harimwo ngo nivyo gutahana abanyarwanda bari mu Bufaransa. Izi clause rero zikaba zitagiye ku mugaragaro cyane, kandi amasezerano yasinywe nta muntu numwe arakubita ijisho. Uko niko vyifashe, amakuru ni menshi. Gumana na Fleury le Patriote, musesanguzi wanyu 5 kuri 5 kuri Ingoma Magazine no kuri Fleury Podcast TV. Ndabakengurukire rero, ndabipfuriza umunsi w'imirimo mwiza, umunsi wa 4 munyaragase muje ku mirimo, bene yo canka bakoresha banyu ntibabashwanire, namwe musanzwe mwikoresha mwibuke ko ijana ritanka murindi, kandi uri mitiro ukimbura ingorena. Mwarahezakiwe, mugira umunsi mwiza. Ciao ciao.